Hello everyone, and welcome back to my another vlog. So pini vlogs ke jo Jangthong pen Jangthong jo. Lake Jangthong lo, anke labang ke Larok Jangthong. Karbi soli rum don e jo. So pini ke lake lep sina thana si share pani pon nangtum nangdun iknon de. Kopi pisi ladak ke chumi hormu ke olo kelong iknon hadi. La rum iknon na ho. Oh. Ke labang ke Barok Jangthong met pi ano. Angin len thok pi ano labang ke. La non ke lep ponpo pulo lata. Inglit pi jo, lo ke-en damji pi ale di, kanglit so kali. To non lo ke-en damji pu, chakui si lo jo. Lo along kebi pon si kachelon lon mati di, Jangthong kecho ke. So, vo tumi dak si poma le jo. Pani si avo kethe so kali hedi, hala abang ke phurui nar thupi bop athe ingram pik an mati di. Pa bap pa panlap lo, pa phulap lo hedi. So phurui ekdom vo pi jon ni lo na pathipi hedi. Archu bop bop lan an avo kethe. So non abang neli lo abang hep. Lo kehep damji pu. Lapen dihun abang kopi an damji na? Pi aphan lo? Athe ke-en tha. Ang en amo ne ta lo en apo pu lapu jo. Lapen hedi, ladak jang anaros ekta dolang na anta nangmen pipe lang hala pen ne me hedi. Arni pho eda. Men mele ali men hoi lo ojo. Non nini philong hedi labang ta chulik ne po bon. Ingram pi. Sake men po jo. Okay, oh. So non neli abang lo abang hep ponji pulo keding soso ma. O ladak abang chokji pon jo, ladak abang si lo hep dampo. So nangtum Jangthong cho nangli dok ma dok di ma. Neliphan mo comment box along than pachini tha. Jong hele gorom pusita hedi, thang-ok pusita Jangthong kecho abang hedi. Hala suri di di Jangthong abang ne sita hedi hala abang chumi chet. Abang ke kangram so kali jo. Lang si cheteng plak luk lo lahai ke. Arve ke jang-ong ma hedi. So non neli la lo inghep pon de lang hedi. Oh, Jangthong to bonghom arvo na melo. Aphi ke-en han hala ke. Tok lo la-an. Lapen hedi Jangthong leple ako hedi lason pini ne jangthu cheparo ene hedi. Aphi um. La chapulo pen tena, aphi gen ta nang bon ve kuang ta. De ho. Achap. Abu dong ni so. Angnim kamen pu ya. Nang asi athat yo. Oh. Tuthe. Chabra pen nam long leng pu le thang. Kene, oh, ne. Pan, pan, pan. La, ne. Yo, la, yo. Tapi kono le. Kuma kono kono. Puli lo bu pa pang tha aga chong lo bu. Dui ta ju di bon pon ta. Kena di barat tak. Nep sana ba wen kena. Alo. Dek, ta chong chong lo. Ini ning bo. Men melang kalilo, men pi-an lo. Penap longle, ele mo bisa sa. Ini kopilo? Jackfruit. Chui ma chuche jackfruit. Aban, aban, baba. Aku mira panung phir buko. Hah? Yo. Hah? Aphik en ba, aphik dei. Ni ai dun ami. Eh, ori, ori. Ni ot edi. Apa ni ori? Ot. Ami labang ot. Oh, ot no. Yo, mami an lang ada ko. Mami. Hai. Mami. Hah? Tasty. Chui ma, Angkur? No. Sweet olo lagi. Go. No. Strong ko nang ke. Ano nang ne belar ong. Non belar. Wait, hebe long la an ke ong yo lang ha. Sino na ni chupom dulu. Oil lagi, oil. Aku lo terima. So, hello everyone. Non abang ke anerlo thu-an jo. Pada pada si hedi, la nelitum sajun e chat e ma neli ta la jangphong kevan theklonglok ma hedi. Actually jangphong abang ke kenam kali dei lapen hem along jangphong ta kali. Mane hala nelitum hem gakhir nangthorver titi asarbura hedi. Alangtum hem jangphong athe do-o to ho, amatsi jangphong kevanpi, amatsi men-olo kevan hedi. Anta mane athak pen ke la-an men-o-e lang son asap ingduk nuran chot lang hedi, ingduk-o anta kali lang. Amat chungtung onglo laho pial he, hem do osomar aphan ta pulo, lepdet nang men kon kon si chomelo pial he. Amatsi lepdetlo, kelep pen ke hedi arlo ke ekdom men thupiklo lapen nini thom dilo plon hedi lake ekdom alang jangthu okpo, menpik anlo. Amatsi cholepdetlo lapen hedi kecholep kethek railo. Ekdom aphi lahai along ke hedi kachinir hala aphi kepot he. Aphi chinirpik an. Lapen sardihun abang thanlo, lason bong jangphong kelep ke he, hala bonghom arvo pen hedi, lapen aphi en-et nini pial hedi. Amat la nangkethan ateng si neli ta klemponlo, amat aphi ingdun-etlo. Lapen men-olo mati di, men-o amat la-an aphi kavedetlo he, akevai asonte, oh, komatpo. So, jangphong kecho ke chomesenlo, kephang ok thu abang ke hedi jangphong cho cho ke son, mane phang ok arere gorom pikpik hedi, jangphong abang ke dokjoi jalo. Hala suri titi abang si chome sita la, asap suri titi dodo mati di, kedok suri titi abang he, hala abang si chome non la abang ke la-an do-e he, chome chomesenlo, angnem ta nemplopik, lapen jangphong amu abang ta cholonglo, jangphong ke lalo isi ale ke hedi mane amu ta cholong, amu ta cholong, lapen abo ta cholonglo, lapen hala akangduk ako ahut along te hala ajangphong abo abang hedi, la koson puji ne ta puthek lo la chit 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 akelok atum abang hedi, la ahuar enam pu la kelok atum abang hedi, la chodun melo ajangphong dukbo ahut ke, ok ahan ason tholo chome-o, neli ta aphan chup nai nai lo, choselam lam lo, bonsita hem atum kecho chirinti te la jangphong abang ke gorom o mati di. Amatsi anuttin aning dokde lake. Amatsi selam ponpedet titi la hedi. So, chomesen hala ta jangphong pen kecholong ke la jangphong abo, anke jangphong amu, anke koson puji, lalo abo lo hedi, hala jangphong abo lo, laso abo abang ta lo hedi, akelok abang ta, akelok laso abang ke hala jangphong dukbo pusi chodun-e hedi. Jo lalo, Nangthan ta la jangphong kecho video abang nangthan nangcheshare pon-ikpo pi ale hedi. So kecho abang ke chomesen lo. Anke kaphang-ok abang thu ke hedi. Phang-ok thekpik jangphong kecho ke. So lalo. Nangthan nangcheshare pon-iklo. Nanglitum jongsi video abang nanglitum nangdokdok pulote like nangpidun-iknang. Comment nangpidun-iknang. Channel along si kimi lang pulote channel abang ta subscribe kori dun nang. Tangte pini abang dak si ington-ikpo. Latum ke jo theklonglo bo latum ke, non anerlo abang ke hedi, amek jang abang ave, amek jang selep pik latum ke, non ke chana kecholok latum abang ke hedi, lapen jangphong an aning hanghe latum ke, dak alang joi along chingthang lok titi thoma jangphong ma choche. Amatsi jangphong an ke netum ansi cholo, osomar atum pen pen. Tangte pini video dak si ington-ikpo dei. Pini ke kecho video si nangthan nangcheshare pon-iklo. So nangli ning dok pulote like pi-iknoi, comment pi-iknoi. Hodai te mo channel along si kimi pulote subscribe button mo bell dei no. Tangte pini dak si ington-ikpo. Bye bye, kadokave anta dome thakme dei ha.